Ntawe ya bwino, ntawe yomwe tigabana chokudya cha kumuzimu, ntawe ya mtengo wapatali, ntawe yovuta kuipeza pa umoyo wa wina ndi wina, ntawe yomwe sungate kugula ndi makobiri koma imangokhala yopasidwa mwaulere. Tiyamika Mulungu kamba kakuti iyi nthawi yapasidwa kwa ife kuti timve utenga wa chipulumutso. Ndikufuna kulalikira Yesu Kristu kuchokera mu buku ya Exodo kapena mchizungu Exodus. Exodus ni buku inalembedwa ndi Mose. Ndiponso buku ya Exodus tikaiwerenga yonse muliye zina la Yesu Kristu lolembedwa mu buku lomwelo. Koma Yesu Kristu anunikira kuti nilalikire mawu achipulumutso mu buku lomwe ili buku la Exodo. Amen. Amen. Onse omwe ali kutisatira pa platform ya Beam of Grace Ministries tikulandirani, ndiponso tikale tideke mitima kuti timve kapena tiphunzire utenga wa chipulumutso. Tizanda mu buku ya Exodus chapter 30, nifuna mulipase verse yake ya 3 kuti tipange ground kapena poimirira because yungana. Amen. Praise the Lord. Yungana ni mawu ya bwino. Exodus chapter number 13, I will start from verse number 3. And Moses said to the people, remember this day in which you went out of Egypt, out of the house of bondage. For by strength of hand the Lord brought you out of this place. No leavened bread shall be eaten. Mose atumiwa ndi Mulungu kuti alankhule ndi ana a Israeli kuti kumbukirani siku ili popeza ndiye siku lomwe mutuluka kuchoka mu dziko la ukapolo, dziko la Igupto. Ninali na question pomwe ndali kupasiwa utenga uwu kuti ndi ugawe. Kambiri tiziva chabe kuti tikakamba nkani ya lamulo kapena ukapolo mu Bible tizagwira kuti ndi Mose anapasidwa lamulo kuti ana a Israeli ankale mu ukapolo. Popeza lamulo lomwe Mose anapasiwa ndilo lamulo lomwe linalekesa ana a Israeli kukhala mu ukapolo. Tikawerenga malemba ambiri amakamba kuti munali mu ukapolo kuchokera pachiyambi, ndiponso Yesu Kristu abwera ndi kukugulani inu ndi mtengo wapatali. So mwaomboledwa kuchosedwa mu ukapolo. Robo pa nthawi yomwe Mose atumiwa ndi Mulungu kukachosa wana wa Israeli mu Igupto, amawuza kuti kumbukirani siku ili popeza ndiye siku lomwe inu mutuluka mu dziko la ukapolo. Kutanthauza kuti maukapolo yamene tili nawo yakhala yambiri. Wina ukapolo tiziva kuti unachokera kuti, koma Mulungu akwanisa kuona kuti vana vanga vali mu ukapolo. Ndiponso atuma Mose kuzawatulusa kuchoka
kuziko la mukaka ndi uchi. Ninali kufuna kuti tione pa buku ya Exodo 13:3 kuti tione pamene tili kugwira nkani za kuwoloka mtsinje kwa wana wa Israeli kuchoka muziko la ukapolo kupita ku Kenani. Chisakale chodabwisa kapena kutipasa mafunso ambiri kuti nanga story yachokera pati. Nkani ili apa ni nkani yochosa wana wa Israeli muziko la ukapolo ndiponso kuwapereka kuziko la mukaka ndi uchi. So pabuku iyi popeza pankala unyolo wina kapena ukapolo wina ndipa akachapa mutu cha utenga wa siku ya lero kukamba kuti Mose alalikira chipulumutso. Amen. Amen. Mose alalikira chipulumutso. Tikalangula kuti Mose alalikira chipulumutso nanga ndikufunsa ma questions yokamba kuti olalikira chipulumutso ni Yesu, not Mose alalikira chipulumutso. Mose alalikira chipulumutso. Tili pamoja ati nifuna muniverengere buku ya Exodus chapter 40 verse yake ya 13 kuti tione choona kuti Mose alalikira chipulumutso. Ndiponso tizakonka matsatane kuti tione kuti chipulumutso chomwe ali kulalikira kodi ndiye Yesu Kristo omwe anali kubwera kapena kuli wina. Exodo 40 verse yake ya 13. Verse 13 of Exodus 14. Munipase muverenge pamono because ndiye pali chapa mutu cha utenga wa siku ya leo. And Moses said to the people, Mose ananena ndi anthu, do not be afraid, musaope ayi, stand still chilimikani and see the salvation, ndipo penyani chipulumutso. And see what? The salvation of the Lord. So tikanena kuti Mose alalikira chipulumutso sinkaniya kuti wakarachewa wayamba kupanga majiki ndiponso wapeza kuti Mose alalikira chipulumutso. Anachilalikira chipulumutso kwa wana wa Israeli koma sivana ziva kuti Mose alikulalikira chani kwa ife. But Mose analalikira kwa wana wa Israeli musaope awa anthu ali kukulondolani, awa anthu anali kubazunza kubavutisa kwambiri. Amen. Ndiponso pomwe vatava kuchoka muziko ya Igupto Mose awalimbikisa vatawona vene Farao kuti vapulikira ndima hosi ndima macharioti vao vakwera vana va Israeli vanaopa. Kamba kakuopa Mose ayimirira alalikira chipulumutso ku vana va Israeli. Amen. Amauza kuti musayope chilimikani, mupenye chipulumutso cha Mulungu wanu. So tikayika chapa mutu kuti Mose alalikira chipulumutso anachilalikira zoona yongana utenga wa Mulungu. Roma 10 tibwerere ku verse yake ya 14 Exodo yamene ni yabwino maningi. Verse number 1, Exodus 14. Tiendelee mwatsatane Roma tione kuti awa vantu wanaturuka bwanji muziko ya ukapolo. Now the Lord spoke to Moses, saying, speak to the children of Israel that they turn and camp before Pi-hahiroth, between Migdol and the sea, opposite Baal-zephon. You shall camp before it by the sea. For Pharaoh will say of the children of Israel, they are bewildered by the land. The wilderness has closed them in. Then I will harden Pharaoh's heart, so that he will pursue them, and I will gain honor over Pharaoh and over all his army, and the Egyptians may know that I am the Lord. And they did so. Now it
it was told the king of Egypt that the people had fled, and the heart of Pharaoh and his servants was turned against the people, and they said, why have we done this, that we have let Israel go from saving us? So he made ready his chariot, and he took his people with him. Also he took 600 choice chariots, and all the chariots of Egypt, with captains over every one of them. And the Lord hardened the heart of Pharaoh, king of Egypt, and he pursued the children of Israel, and the children of Israel went out with boldness. So the Egyptians pursued them, all the horses and the chariots of Pharaoh, his horsemen and his army, and overtook them, camping by the sea beside Pi-hahiroth, before Baal-zephon. And when Pharaoh drew near, the children of Israel lifted their eyes, and behold, the Egyptians marched after them. So they were very afraid, and the children of Israel cried out to the Lord. Then they said to Moses, because there were no graves in Egypt, have you taken us away to die in the wilderness? Why have you so dealt with us to bring us up out of Egypt? Is this not the word that we told you in Egypt, saying, let us alone, that we may serve the Egyptians? For it would have been better for us to serve the Egyptians than that we should die in the wilderness. And Moses said to the people, do not be afraid, stand still and see the salvation of the Lord. Just there. Nikani ya kuoroka kapena kuchosetwa muziko ya ukaporo muziko ya Egypto. Narakurakale kutinivuna nilalikire chipurumuso kuchokera mbuku ya Mose, buku ya Exodo. Tizararikira bwanji chipurumuso mu buku ya Exodo. Tikafunza Mose kuti chipurumuso chomwe ulokularikira ku ana a Israeli ni chipurumuso chotani. Nagamba kale kuti buku tikaiverenga yonse mabuku yanerwa na Mose, palibe zina yomwe uzapeza yolembewa Yesu. Amen. Palibe. But Mose alalikira chipurumuso ku bana ba Israeli. Ingati tikadakala ndiwe nine tinalina mupata wofunsa kuti Mose wakamba kuti tichilimike ndiponso tuone chipulumuso. Kodi chipulumuso chomwe uli kulalikira kwa ife ndi chipulumuso chotani? Ni muntu, ni chinyama, chioneka bwanji. Koma uyu mpata anzatu banalibe. Kamba anta yomwe bagali nayo poona antu anali kubayika mu kaporo atafika pafupi ndiwo. Then wina ngafunze siku ya lero kuti Pastor Siwande ukwanisa bwanji kulalikira Yesu kuchokera mu blue inalembewa ndi Mose. Because Mose alakura chembesa chipulumuso nikuuza kuti nani kalalikira chipulumuso nilalikira Yesu Kristo. Because Yesu Kristo ndiye chipulumuso chomwecho. Tirina utega wabwino Bible inalembedwa ndiponso inasira, ndiponso inasiriniwa, ndiponso inakwana mwamene ilili. So ukaitekera mutima musimu oyerenga tukusokolera pa ulaliki wako uzakwanisa kuziba kuti mayendedwe yanga yazakala munjira yotani. Pastor Siwanda ulalikira bwanji kodi Yesu wampeza munjira yotani mu buku ya Mose? Nipasa liko na Isaiah 28. Tiambie pa besi yake ya 9. Verse 9 of Isaiah 28. Timpeza bwanji Yesu mu buku inalembewa ndi Mose. Whom will he teach knowledge? Ni bani omwe tizaphunzitsa kuziwa? And whom will he make to understand the message? Ni bani omwe tizaphunzitsa
just weaned from milk. Aoka omwe achosedwa kubere kapenda bachoka waleka kunyoka kumakolo amayi wao. Those just drawn from the breasts. Omwe alesedwa kunyonka kumwana ingatabadwa ama nyonka koma imafika ntawi yakutai chimwana chakula chikwanisa kutia viwaya chipwere chinyonke futi kuno chichoseni paziva mwana baba mchosa paziva. So Yesu Isaiah alemba utenga ndiponso utenga omufika wa Mulungu arakora kuti nibani omwe tizapuzisa utenga wa chipulumutso. Yes. Nibani omwe aenera kumva utenga ukamvera Isaiah akambaso asakira muntu omwe wakuti utenga wa Mulungu kalalikiridwa azakwanisa kuumva. Because ingati mwana ni mwana wa mung'ono ngakala utenga waulalikira bwanjisangave ndipaja pomwe timalalikira utenga uzapeza chape mwana ngakale apa aya tenachiato. So ndipo uziwa kuti ntawi yakuti uyu mwana apunzire utenga ikalibe kukwana. So Isaiah akamba kuti ni ndani omwe tizapunzisa utenga wa Mulungu, ni ndani omwe aenera kuti angave utenga wa chipulumutso. Ndiponso pali yankho yokamba kuti niuyo eka achosedwa kubere, because mwana ingati wachosedwa kubere mwana wakula. Tiye nayo msoko. Verse number 10. For precept must be upon precept. Precept upon precept. Line upon line. Here a little and there a little. For with stammering lips and another tongue you will speak to his people. Utenga no wabwino ulalikira bwanji pa buku ya Mose kuti upezemo Yesu. So ingati ukalibe kuchosedwa pabere ukali kunyonka, msogolero uyu utenga si wako. Embekeza ukule kuti uchosedwe kubere uleke kunyonka, ndiponso uyu utenga uzayenera kuti ungave tikawulalikira munjira ina iliyonse. Nifuna niberenge muchicheva versi yomwe bachoka kuberenga ni yabwino maningi. Versi yake ya 9 ikamba kodi Mulungu azapunzitsa yani nzeru, kodi iye azamvetsa yani utengawo iwo amene aletsedwa kuyamwa na chotsedwa pamabere. So ingati ukaleta kuchotsedwa pamabere uyu utenga sunga umve. Amen. Versi yake ya 10 musogoleri ukwanisa kupeza bwanji Yesu Kristu mubugu ya Exodo. Ukaberenga versi yake ya 10 ikuza chisinsi pakuti langizo ndirangizo, langizo ndirangizo, lamulo ndiramulo, lamulo ndiramulo, kuno pang'ono uko pang'ono. Ukaberenga buku ya Mose inalembewa ndi Mose waperera pali buku ya Mose ukalembe kuchosedwa pamabere. Amen. Ukatamanga ku New Testament church ukaperera paja uzambera chapema answers koma question kapenda mapinda suza ya vera usiwe kuti ukali kunyonga. Because ukaenda ku New Testament church chomwe uzapeza nima yako. Amen. Ukaenda ku Old Testament church chomwe uzapeza ni mafunzo.
Amen. That's why tifusa kuti Mose ulikulalikira chipulumuso. Kodi chipulumuso ni ani? Then Isaiah atuza ati musatangwanike. Ingati mukalibe kuchosa dopa mabere. Simuza kwanisa kumva izi because nikaniza wakuru wakuru. Because mubunika kuchita kuno pangono na uko pangono. Ukambera ukamba kuti kuno musogole nikuti kusaidi. Usinge kuti tiri ku New Testament church. Ukambera kama kuti kuno yemwe tiri lisiku ya leo. Simwame. Amen. Tiri ku New Testament church. So kama kuti kuno pangono na uko pangono uko. Musogole kama kuti kuno pangono tuona mansasi. Yesu akamba kuti sina pele kupanyala mulo koma kusaisusikiza chabe. Amayera mulo yamene ukamba ni chani. Kaita pesa chabe mansasi. Akuza kuti uko pamono. Tepe uchumbira kwenda ku Old Testament church. Usapesa la mulo ilipo. Tepo kama mtu amen. Ndiye ija isusikiziwa kuja. Kasi inamenyekera kuno. Kuja kuli mansasi. Semu na kupasa mwana maeso mafuso. Sunga fuse mwana ati nipase answer. Paripe question. Nichisizi donsa bwino bwino. Choyamba usetting a question paper. Ndipo sompasa mwana. Mwana akairangana question the model that 1 + 1 ni 2. 4 + 8 si 12. Ni kuno pangono na uko pangono. So mama Mulungu ali mu mapinda. Old Testament church ni ya mapinda. Ndipo New Testament church ndiye ilifumburuza chisisi. Uyu tenga uyu nikadafuna pali chapa mutu chomwe ambiri anapasa chapa mutu chomwecho. Chechi kama kuti chirimikani musaope. Aba ikipu tomwe muli kuona siku ya lero simusaka waonanso kuti. Then itepe uzaona kuti mubusa akagwira utenga na chapa mutu ichi. Ndepe uyamba kupanya vipupa va Jeriko. Ndepe uyamba kupanya mfiti bara amai wako bali kumunzi kuti kumura vipupa vonse. Ndepe uyamba kupanya muzimu wa umpawi na mademons. Why? Sufuna kuviona futi. Because Mose analemba kuti aikipu tomwe muli kuona simusaka waonanso. Nilina subtitle yamene ikamba kuti yungana. Muli manzi umukatu mwana wa Mulungu. Manzi ukayafunzisa kuno bwino chinachitika pali manzi uzapeza kuti manzi anaungana. Tizafika kusogolo komoko. So kuno pamono uko pamono. Okay sikomo. Tatamanga huku. Romani uti wina. Nipasa nikone masalimo. 1:7-9. Tiwone Mose alikulalikira chipulumuso. Kodi ndiye eka alikulalikira chipulumuso Mose. Akamba kuti sindineneka. Ingata Isaiah akamba kuti kuno pamono na uko. Tamangani kuli ena zinenere ya kuoneseni. Somwe nilikulakura. Yambirani pa verse 7. Verse number 7. The works of his hands are verity and justice. All his precepts are sure. They stand fast forever and ever, and are done in truth and uprightness. He has sent redemption to his people. He has commanded his covenant forever. Holy and reverend is his name. Nimerenga mchichewa wana wa Mulungu. Mchito samanja ake ndizo chonadi. Tenga na wapu yu. Mchito huyu ni David. Tikamfunza David naye akutuma kwenda kula Isaiah. Kutusazifunza na Isaiah kamba jani. Isaiah ukafika kuli Eva kuzo tani zikani ni ya manage. Ukavera kwa hapa watamaga kwa pacha wamverako. So zapeza kuti yeye na akamba kuti upakisa mavesi. Tima kuna kuti umveze sese. Kuti chomwe ndikulalikira nichia. Nchito zamanja ake ndizo chonati. Ndipo chiweruzo.
ndi chiweruzo. Amen. Malangizo ake onse ndiwo okhulupirika. Verse yake ya 8. Achilikizika kuntawi za nthawi, achitika muchonadi ndi chilunjiko. Verse 9. Anatumizira anthu ake chipulumutso. David agwira utenga wa chipulumutso, Mose agwira utenga wa chipulumutso. So tiona kuti si Mose eka ali kulalikira chipulumutso. Amen. Amen. Anatumizira anthu ake chipulumutso, analamulira chipangano chake kosatha. Dzina lake ndilo loyera ndilo wopetwa. Reverend muchichewa kuopetwa. So wapusa wanu nakamba kudala last time ngati ndewa reverend wayofya, because chichewa ndiye chikamba kuti abantu ni woyofya. Psalms atipasa chipulumutso chomwechi. Chipulumutso chinatumiziwa kwa ife kuti chitiletere chipulumutso. Ndiye Yesu omwe tikulalikira siku ya lero mukachisi ya sopano. Amen. Stiperera apa tichita kuno pang'ono na uko pang'ono. Asogoleri mungaziverenga bwanji verse ya Old Testament eka tamvera tipase verse yeiza tiuza kuti kuno pang'ono na uko pang'ono. Chipulumutso kodi ndiye ani? Ni Luka 24 verse yake ya 44 na 45. Verse 44. Then he said to them, these are the words which I spake to you while I was still with you. Ndiye mawu omwe ndinalankhula ndi inu nikali ndi inu. That all things must be fulfilled zonse zifunika kuti zikwaniritsidwe, which were written in the law of Moses zinalembedwa muchilamulo cha Mose pamene apo, and the prophets ndipo aneneri and the Psalms concerning me. ndiponso ndi mbuku ya Masalimo. Masalimo atiuza chipulumutso, buku ya Mose yatiuza chipulumutso, buku ya Isaya itiuza chipulumutso kuti. Yes. So buku yake ya Luka ndipo chipulumutso chomwecho ndiye chili kulankhula kuti zija zomwe ndinakuwuzani ndikali ndi inu kuti zifunika kukwaniritsidwa. Munazilankhula kuti mu buku ya chilamulo cha Mose, nipati pena mu buku ya Masalimo, nanga pena nipati mu buku ya waneneri. Amen. Waneneri wakambacha. And he opened their understanding that they might comprehend the scriptures. Kuti mwana akali pabere agaseguliwe makutu kuti akautenga wa Mulungu. And he said unto them, thus it is written, that thus it was necessary for the Christ to suffer and to rise from the dead the third day, and that repentance and remission of sins should be preached in his name to all nations, beginning at Jerusalem. Zikomo asogoleri zikomo kwambiri maninga. Kuno pang'ono uko pang'ono tizagwirizana banyebanje. Ndipo anati kwa iwo, awa ndi mawu ndinalankhula nanu paja ndinakhala ndi inu, kuti ziyenera kukwaniritsidwa zonse zolembedwa za ine mu chilamulo cha Mose ndi mu aneneri ndi Masalimo. Ndipo anawatsegula mitima yawo kuti awadziwitse malembo. Mose alikulalikira chipulumutso, Masalimo alalikira chipulumutso, Isaya alalikira chipulumutso. Abwera chipulumutso chomwecho chizi chitira umboni cheka kuti ndiye ine
Mose pajapana ari kukamba nari kunakura zaidi. Amen. Masalimo pajapamina nari kukamba nari kunakura. That's why sina pase utenga wacha pa muntu chakuti ikipto wori kuona siku ya leo susamuona uzamba kuponya mademoni pamene hapo. Amen. Sinifuna kuyaona futi mayo futi za kupeza ukukwa ndiwo wamini. Amen. Kukufusa hata na mademoni ukakumana na winango wochedwa man of God usakwa futi ukaenda kuja uzakumana na winango walina power maningi usakwa futi. Manje Mose akamba kuti aba Egypto omwe muri kuwaona siku ya leo simuzawaonanso. Amen. Why Mose alikulangura mau otele mau Mose alikusiriza mbavu ya ukaporo yomwe inali kulamulira bana ba Israeli musiko ya Egypto. Tikarangura so tikachita kuti kuno pang'ono uko pang'ono Mose alikutizimisa kuti chilamulo chomwe ndili kupasa bana ba Israeli chikuta pasogolo apa andisimuzaga chiona futi. Amen. Kutangaza kuti kuli chilamulo china chomwe chibwera chili chipulumuso chizakuzatesa chilamulo chomwe Mose atipasa mwamene Mose atesera chilamulo chinachoka kulandi ya Egypto. Amen. So kambira Mose akamba kuti Egypto omwe mubaona siku ya leo simuzabaona futi. Ni Yesu alikutuza kuti chilamulo cha Mose chomwe munali nacho. Galatians chapter 3 ukaenda nayo 20 kufika kwa 25 huko. Ikamba kuti kuchokera huko konse huko lamulo anali na mkungwi wano kukuletani inu pari Kristo popeza mafika pari Kristo simuli pasi pana mkungwi. Amen. Mwangara pasi pa ulamuliro wa Yesu Kristo. So kamera buku ya ikamba kuti aba ba Egypto omwe muona siku ya leo simuzabaonanso. Ni kupita kwa chilamulo cha Mose utisizakabwera futi. Amen. Amen. Tikwirizana. Praise the Lord. Tienda pang'ono. Roma parinkani omwe nifuna kuti nikwireko pang'ono. Mulungu achosa bana ba Israeli musiko ya ukapolo. Wakutandaka funa so kaini Mulungu ana mphamvu zonse nanga kuliwomeranga kane zomwe Mulungu angafune kuchita pano. Ni ndani pazikora pansi pano anga kane zomwe Mulungu angafune kuchita akafuna so kuti nifuna nichite ungakana kulibanga kwanise kukana bati kulibawu yomwe yaniyovya yamene Mulungu auza Mose kuti tulunza bana ba Israeli pita nawo ndiponso pomwe muli kuyenda ndizaumitsa nifuna kuyumisa mutima wa Farao kuti akukonkeni pambuyo. Sembe ndiwe naye nesembe pamenapo fire in Jesus name back to the center. Farao atifutisa maningi waya umuumise mtima yambe kutikonka futi ingakufuna tichose bana ba Israeli muzigo ya ukapolo. Faramazo ya Farao asazile kutitachoka kukacha kusena pesa chambe kulibe because atazima uyu muntu azatifutisa futi. Mose ambera chezomwe Mulungu ali kulanku akamba kuti pomwe uli kuturuka Mose nifuna niumise mtima wa Farao ndi antu ake kuti akukonkeni. Sembenezeni Mose sembeni nafosa kuti amanye Mulungu kuumisa mtima wake kuti atikonke mufuna kuchita bwanji. Maya Mose sisanafusa because Mulungu mawu yomwana ali kusewezesa yani yakuti nizaumisa mtima wake nifuna kukonke. So ukafika musaoroke msinje muchite kampu pafupi na mwana pamene pacha ero nizaumisa mtima wake apitiliza ukukonkani na masoja wake wonse. Mulungu mufuna kuchita bwanji pali Farao mutichosa musiko ya ukapolo muuza Farao kuti muyumisa mtima kuti akukonkeni pambuyo na masoja.
Moses osatauka mumana muyembekezi che nifuna konkyo azamuziva Yesu ukasakira utenga uzaupeza wamondere kurangura pano kuti Farao ndi masoja wake vazamuziva Yesu ndiponso vazamuyopa. Reason why Mulungu alikuza Mose kuti musaoroke ebekezani nifuna Farao na ziko ya Egypt yonse izive kuti ndiye Mulungu analenga kumwamba ndi pansi. Amen. So Mulungu shuwa uyu mundu simunga musiye chape ise titabe je auti yayi afunika kukonke kuti chifunika kuchitika pa ingati sinyumisa mtima wa Farao kuti akukonke mission yanga sizakwanirizika. Amen. Farao ayumiswe mtima kuti atsatire akonke bana wa Israeli kuli chamene chifunika kuchitika Moses kusogoro uku ngati sawo miswa mtima uyu mission sizasira. That's why nakamba kuti pali subtitle amene ikamba kuti ungana uteka wa Mulungu. Mutima umisitwa kamba kachani. Why mutima umisitwa? Okay. Stifunika kuvereka chabe buku ya Mose. Tilina buku ya 2 Thessalonica simwame. Yes. Buku ya 2 Thessalonica chapter 2 verse 9 kufika pa 12. Mulungu akamba ndi Mose kuti nifuna niumisa umutima wa Mose kuti akukonke. Nifuna nizibe. Okay. Thessalonica atiuza. Reason why mitima ziumisitwa. Tiye nayo msokole. Verse number 9. The coming of the lawless one is according to the working of Satan, with all power, signs, and lying wonders, and with all unrighteous deception among those who perish, because they did not receive the love of the truth that they might be saved. And for this reason, God will send them strong delusions, that they should believe the lie, that they may be condemned who did not believe the truth but had pleasure in unrighteousness. But we are bound to give thanks to God always for you, brethren, beloved by the Lord, because God from the beginning chose you for salvation through sanctification by the Spirit and belief in the truth. So tisakira utenga wakuti Mulungu kodi waimu likuumisa umutima wa Farao batushuwa mwabachonsa ndiponso ndipe mukamba kuti nizaumisa mtima asamvere akukonkeni pambuyo. Nimakonda kupasa visanzo vambiri chilimonga bantu mwakumana mwayambana ndiponso mwamenyana pamenana iwe wamenyewa iwe wachosedwa makazi chochita uzatamangira ku polisi simwamene asoti zaenda ku polisi henu ufika chape ku polisi kuja pakapokora waza kulembera call out henu bakupasa wamene iwe atani mperekera kumenya apwire kuno ungamperekere sasa kumenya futi ngebe uzaziva kuti vakapokora sivali fair ngatiwa kuchita so vakapokora uyo muntu alimenya munipasa kora wakati nimperekere mimi zompasa bwanji iwe bereka chabe ungampase kora watizasiri na paroti nishikesi asira. Yeah. Bati Mulungu alikulangula kuti ndifuna niumisa mtima wake uyu muntu kuti akukonkeni pambuyo ndiponso azaziwe kuti ndine Mulungu. So Thessalonica akamba kuti ativumbuluzira reason why mitima siumisidwa. Mulungu makamba kuti mukamulumisa mtima azakuzivani azanisiwa apena pamene apo kuli bebi
apera pamena apa anaomisa mtima kuti amisiwe kazi iya ini mapinda tiye tifunse Tesalonika zatuza kuti iya ukapera kuti aomisiwa mtima so kulichifuna uchitika pasogora. Okay, nizaverenga kuyambira pa vesi yake ya 10 buku mchicheva akuti ndi muchinyengo chonse chosarungama kwa iwo akuonongeka popeza chikondi cha choonadi sana chilandira kuti akapulumutsidwe iwo. Verse 11. Ndipo chifukwa chake Mulungu atumiza kwa iwo machitidwe akusocheredza. Chicheva ichi. Atumiza kwa iwo machitidwe akusocheredza kuti akurupirire bodza. Okay, manje Mulungu wakakurupirira bodza muchite bwanji kuti aweruzidwe onse amene sana kurupirira choonadi komatu anakondwera ndi chosarungamacho. So kuli bantu omwe achitatikalalikia utenga so alibe nawo ntchito vanachaira vamene vitumpondesa Satana hiya then repo ya chinja akachoka mumapempero so achiyeze bwanja ayeze ya fire nimvera naenda parevo inamo mairo akauka muri parevo bwanji wava apati nabwerera ko pansi pang'ono so nifunika ndibwerere futi iyende nikachiteko Satana hiya. Okay, tizagwiriza amisitwa mutima zawo ndiponso awatumira mpamvu yobasochereza iwo kuti akurupirire bodza yomwe ali kukurupirira niya bwanji ndiye omwe timachitatikati tiye tumponde Satana iye nawe ugwiriza uku tiakira kumuti netiakira kumendo. Okay, tikakuuza kuti vamene muchita ivi mwavulana nsapato pa doo panja zambiri. That's why aliko ana pa nsapato down kuja zabantu amapempero wali munyumba wina ngotiri ku mountain anabazabe nango futi natabanje prophet asunguluka mountain sata sikuna pita ko mnyama adabu asitabwanja apa nsapato kote zinasababu jepe naona moto ndiye yatamadai bitumponde Satana hiyo iwe ndio prophet adeni ndine prophet Isaac manje nezinasiya sapato pacha as the spirit reads. So ninaye kupepera mimi choke kuja kusafika kuna pesa kuti sapato palibe uziwa sometimes ukakana pasi ukakaniza so wakaniza chabe so no kwino so tipe uona kuti msokole ndiwe profeti orobwanji ndine servant of God prophet Isaac. So hapa mnyama atabasapato sisi wakuti kasi uyu mnyama naye anali ku mountain mwamene muti mountain ya si story chabe kubaule ngana kubaule muti pali mountain ya first ya second after ka stream so ni mountain tipembera wonse naye mnyama ataonera okupasa pato anali mu mountain so baoneka kuti mzimu unamusogolera kuti umpawi wa kuvuta maningi vasiyansa pato wanyamata ni amen chape ni kuzerukira pasapato zamene ni wewe bachita amen pakwera uzopeza sapato kulibe basakira mtu anaenda tumponde Satana hiya na kisowa msogoleri njitezera bene bazanga bakubaole ne bene chaenda chizina cha mnyamato ali msogoleri osa Bible ikamba kuti akakuchaya huko mpase nao kwa kuchaya osafutana naye kawala titu mpemperere chape ndipe umvera pempero manje pe umvera mathanda puresa tosiyana kukonka mnyamato wamena kwanza
kuti soba mainde tukazifunsa so kuti anyamata muno mountain mwabwera kupanda orokapena mwabwera kupembeza mungu. Tipeona kuti vambiri tikuti Yesu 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 tiona mungatiri mulaini yapo ndisaoso sabeti mashika kuno pamono na uko pamono uzazi bajabala titipempereleka wala iwe yako pempero ichinja mwana chitira tebe ndiso teti vide wa biti liu tebe taliu mukazi ndiambele na monsoni ndimwe mfumu simunga zivina so pabatu nifesa soni ota pitiliza cha kuvina na biti iwa uvina ibiti ilipa ili na kulivina pamene nili kuvina amen. So ngankaro wafika pa chikuru cha antu tetipeperele mfuiti lero zifunika kugwa yako pempero ingatuma kwanza kutakuno pamono na uko pamono yako ichinja uyamba kupemperera woso kuti mulungu wa wasekule ni makutu wasekule mitima kuti wazive inu asombona. Praise the Lord. Amen. So au misidwa mitima osadaka ninako pitira ko chape huko. So asogoresiriza bauza kubereka kufika kusogoro huko kutenga nosiriko oroka usinje oroindika mufuza kuti chinaononga ma Egyptians ni chani beba nako ngabana ba Israel ni manzi simame amen. Very good. Nalina question yamini kama kuti why manzi manzi ya ungana penda pomwe bali kutoro manzi ya pita penda pomwe bakali pakati. Okay, tizakwiri sana why manzi so ukaona mutima wemisigwa kuti usambe utenga wa chipulumuso sila kuti wendo onongeka pasogoro hapo Mosa chekwa Moses naumisa mtima wa Farao azaniziva mulungu azanuziva ni bwanji chechipulumusa inu Moses ndiye chechiwononga imotenga uyubuti sana basi muntu anakabe kuti akuoneka wamba kulalikira satana mcheche si satana sindalikira satana ndalikira Yesu Kristu omwaleta chipulumuso ku bantu bake amen. Moses numisa mtima wa Farao kuti akukonkeni so that chechi kupulumusani imwe chechi kunika kuononga imwe kupulumuka muzapita pati ava vasaonongeka amen. Mulungu auza Mose kuti vafika va Egipto Mose usanililira uza vana va Israeli vayambepo vanali kudala pafupi na mumana. Okay, vana va Israeli let's go. Ndiye kuyamba vakali kunyamuka chabe Mulungu auza Mose kuti numisa futi mtima wake mnyamata huyu mtima soja wake kuti wapingirizo kukonkani Mulungu shua na pamene tili kutauka mumana watikonke akutaza kukonkani kulikonse komwe muli kupita nifuna kutani zive kuti ndine Mulungu. Robert oroka bwanji ukabereka buku yake hii kuchokera ku verse ya mine Exodus chapter 2 ukabereka Mulungu afusa Moses kuturi na chani paja pamene asandusa ndodo yake ukaranjoka simwame apostle anarali kirako tikumbuka utenga nimwame ndodo ya Mose isanduka ukaranjoka ijanjoka inamira tunjoka tonzi twa bakawayawaya very good. Mose ulina chani kumanja kwako Mulungu auza Mose kuti tenga ndodo yako hiyo uitambusule pamanzi panali chito inapilika wana wa Mulungu ilifasi kufika pali pechisiwiso akuti Waegipto waika msasa wao pano wana wa Israeli walina msasa wao hapa wana wa Israeli pomwe wanali kuyenda kunali chikumbi kumwamba chinali kuwasokolera ndipaso chikumbi ichi ntao uyo pomwe inafika
nacho kwa kusogoro kuyamba kubarondora kumbuyo kwao. Ndiponso ichikumbi chinagawa pakati pa misasa yao kuti kusaoneke wina azafika pafupi ndi wina. Amen. Ichi chikumbi ichi chinaunikira kuli bena chinapanga mtima. Last time tezobuzira ni last week musogore petezobuzira abanyamata nali aja wanali mufari walikone waruhusiku kasi bena bali nazuba pamwamba bali nazuba pamwamba kuti arendera chipulumusa na kupulumuka mwe mulikone mu mutima uku siku ziba biri kuchitika chiwonongeko chikufika. Amen. So ichi chikumbi ichi chipasa light kuli bana ba Israeli. Mose agwira ntchito yomati mwatimulo. Ichi chikumbi ichi chipasa mtima kuli ba Egypto waona monga ukali usiku. But kuseri kuli ntchito yomweli kukwiriwa. Amen. Ndiponso wausi wakuti ba Egypto basanisi bakuti ndine Mulungu. So ukamvera mawu akamba kuti mitima zawo zinaumisidwa musogoleni utenga wetiralikira pano ngamvere monga ni bana basobera chitundu chakuti ukayimirira parodi so apanga chokwawo mwapitiriza so mwaenda siti kudangawa mitima zawo zinaumisidwa. Romakani ni Moses tamu ya kwa Moses atenga ndondo pamanzi ukayerenga pepe kama kuti usiku wonse unabwera chimpepo chinalina ntchito yoyimika manzi kuti yaungane uku ndiponso yenga manzi kuti yaungane uku. Amen. So ukapera nikamba kuti ungana ni utenga wa Mulungu. Amen. Amen. Yaungana manzi tasiriza manzi yaungana. Moses ayembekezera instruction kuchokera kuli Mulungu. Okay, mapite bana ba Israeli kuchumpa tikalimbe kwenda pasogoro uona kuti manja iwe Moses iwe reason why suna tambusure kwa nja yako wayuzina ndoto ni chisisi cha bwanji chili hapa because ikatukunali bantu wanalikenda pafupi na Moses. I am a questions wanali kukara nao mitima zao ndondoi kungo kwira ndondo kuita so manzi yaungana pansi payuma bana ba Israeli babita kasi ndondo ndiita yamena yambirira kulalikira kuti penya ni chipulumuso cha Mulungu chaza. Amen. Kasi ndondo ita ndiyo mwe David alikurakura kuti ndondo yako ndiye imani ungatira ine. Amen. Cheti vereke ya mene ya mnyamata uyu ya Psalms 23 verse yake ya 4 ndoto chisungu chikamba ati staff okapenda rod. Psalms 23 verse 4 Ye, though I walk through the valley of the shadow of death, ngakale kupita muzina kapena mozolika ndiponso munuka imfa I will fear no evil, sinizaopa kena kali konse for you are with me. because muli ndi ine. Your rod and staff, your rod and staff ukabereka chisungu Mulungu auza kuti get your rod, stretch it, tenga ndondo yako ndiponso uitambusule pamadzi. So your rod and staff does what? they comfort me. Unaona po ndondo yamene yungatira muntu yo tinaiona po ndondo yungatira muntu. Amen. David akamba kuti ndondo yako imanungatira ine saberera ati kuno pang'ono na uko pang'ono. John 14:26
ndodo ni chiyani? Moses asebenzesa ndodo kupatula manzi. Psalms kapena David akamba kuti ndodo yako imandiungatira ine. Ngati ndimvera mphepo ikandiungatira so ndimvera kutuma. John 14:26. Verse number 26. But the helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things and bring to you, so to your remembrance, all things that I said. So, the helper, the comforter. Yes. My vision is about the comforter, isn't it? New King James, this one. I see. Comforter ndiye amasta comfort David. Simame. Amen. So David akamba kuti ndodo yako inista comfort. Ndodo yako inungatira. Then Yesu akamba kuti ronjezano yomwe Mulungu anakulonjezana akutumirano okungatirana. Ndiye Mzimu Woyera omuli. So ukaona Mulungu auza Moses kuti tenga ndodo uitambusule pamanzi. Alikuuza Moses kuti Mzimu Woyera ndiye ukwanisa kupatula manzi. Amen. Maya Mzimu Woyera shonga kugerekuza kwira ntchito yopatula manzi kamba kachani. Manzi chani. Kodi ni manzi zona. Nati nafuza question yokamba kuti why kufa na manzi? Why sana watumire chikapera ni vidoyo varuma mu Egypt mwamene muja bafu. Abauza kuti bwerani mopita manzi ndiye afunika kudhiringana naye. Amen. Last time tinapuzira utenga ati wachosa waini kuchoka mchani Manzi. uzati waini ingachoke mu manzi. Maria aenda kuli mwana wake waini yawasilira ndipo onzo Yesu akamba kuti iwe mzima itawi ikalibe kukwana. Sana zile Maria kuti waini amene ali kufuna ni imfa ya Yesu Kristo, because Yesu afunika kufa kuti magazi achoke. Magazi ndiye waini. So iyi waini ngatichoka mu madzi ndiye magazi ali kuchoka mutupi la Yesu Kristo. Waini ngatichoka mu madzi ndiye magazi amene yachoka mutupi la Yesu Kristo. Tikwiriza. Amen. Pastor Jirenda. Why kufa na manzi? Why Waigupto wafe na manzi? Manzi ni chani. Maria aenda kuri Yesu kuti waini yabasirira. Muzimayi bamene ufuna nthawi ikalibe kukwana. Sembe unali kuzimba pe ufuna. Sembe suna kwere kuzauza ine kuti wafuna waini. Why? Because ingati ndine mwana wako ziba kuti imfa nishiwani kulika pa imfa wamene nifunika kufa kuti waini chitebwaje ichoke. Amen. So nakamba kuti waini pomwe apasa cup ya waini awauza kuti ndiye chani chaka ndiye kaziranga romwe mukumwa. So manzi ingati yachoka waini ingati choka mu manzi ni magazi yomwe yali kuchoka mutupi la Yesu. So manzi is equal to tupi la Yesu Kristo. Amen. Amen. Pastor Nyiranga. Takwiriza na niwe naye. So nifunza kuti why Waigupto wafuna kupaiwa ndi manzi. Na ndio kama statement kama kuti chomwe chipulumusa ena ndiye chomwe chipaya ena. So tikaona msinje kapena mumana womwe Mose ali kuunjika ndi ndodo ndi Mzimu Woyera omwe kugwira ntchito na tupi la Yesu Kristo. Amen. So manzi yaungana tikapereka manzi muchizunguka kuti manzi pomwe yanaungana yanakala chipupa. So yakakala chipupa si ndiye mawu yomwe tinaphunzira kule asogoleri
na nyimbo tinaimba kuti atizagwa chipumba cha Jeriko chinagwa, kutanthauza kuti doctrine yakale yomwe siri yolonjezwa ndi Yesu inagomauka ndiponso ndikufa. Patukaona chipumba cha madzi chiyimirira ndiponso pansi pauma, vana va Israeli vari kupita pantaka youma. Chipumba chinaimba cha madzi ndi doctrine ya Yesu Kristu yomwe tiri kulalikira siku ya lero iwe na ine. Amen. Because madzi ndiye thupi lake Yesu Kristu. So kama tiri kulalikira kuti vantu vapite pouma, sivangapite pali madzi onani. Pafune kuti paume first, pakauma. So kutanthauza doctrine la silimiwa ndiponso kulimeko chose kapena kuyikidwa yayikiwa, ndiponso titumiwa iseromba kuti pita ndikalalikireni nthawi yakwana. Because doctrine tayika. Amen. Doctrine yika ingati yayikiwa, so ili na imfa na chipulumutso. Okay. Nivaumisa mtima nyamatawa olokani vanapita vana va Israeli akuti vapita pantaka yoyuma. Kumbukirani vana va Mulungu, unali mumana uyu, ni mwamene mumana shuwa uyimirira ndiponso vayamba kupita poyuma. Background yapaso poyuma ngati kunali vapitala iyo time angazitekona so aona che dust ichoka va poyuma. Why vana va Israeli vapita poyuma? Pamene ndali kupasidwa uyu kutenga kuti lilalikire, ndiye ma questions yomwe ndimakonda kufunsa kuti why vapita poyuma koma ni mumana. Uku kuli madzi shuwa pachoke dust apa vapite poyuma. Sivafuna kupita ponana, because vakapita ponana sivangapulumuke. Kasi ni John chapter 17 verse yake ya 1 kufika pa 3. Nipase nikoli tuone hiyo buku ni hapo ilo manini. Jesus spoke these words. Ndiponso Yesu anati haya mau, lifted up his eyes to heaven and said, alikupenya ndikuimba mmezo yake kumwamba, Father, the hour has come. Tate nthawi yafika. Glorify your Son, kweza mwana wako, that your Son also may glorify you. kuti iye akukwezenso. As you have given him authority popeza mampasa ulamuliro over all flesh, pali zonse zamene zipema that he should give eternal life to as many as you have given. kuti apase chipulumutso kuli awo omwe inu mwampasa. And this is life eternal, uyutiye utenga, that they may know you, kuti akuziveni the only true God, inu Mulungu nokha, and Jesus Christ ndi Yesu omwe you munamutuma. have sent. Question amene ndali nafunsa kuti why vari kupita pa dry ground, inayankidwa na vesi yake ya 3. Iwe ingati ulipe kuziva kokwana kwa Mulungu ukaliponana. Amen. This is life eternal. Okay? Yes. Takatiri kupwisa ti ukakala na accurate knowledge of God, ulipe doubt muli uzo mweli lalikirira pano so kuti napeza Yesu mbuku ya Exodo nikaenda ku New Testament church Yesu achitira umboni kuti pamene walalikira ni pamene. Amen. Nikapeleka ku Old Testament kuwaneneri vanuza kuti ni mwamene. Nakala na kuziba kozama kwa Mungu. Amen. So poka hapo watankala na kuziba kozama kwa Mungu. Sura wafumwa kumwamba supita pantaka yoyuma. Chipulumutso chilalikiridwa ku bana ba Israeli ndi Mose. Watasiriza kumva chipulumutso ndipo omwe bakala na kuziba kuti alalikira mbuzi akamba kuti Mulungu azatipulumutsa takulupirira. Ndiye pamene baenda kukapita pantaka yoyuma umadzi. Then
kufika manji apata kuilizana taziva ati manzi ni Yesu Kristo simame tupirache so kurutenga wamenena linafuna kuti nizivise ena koma uyutenga uyu sinizazivisa wena ni tano ina ya mzimaiwa pachisime ipezeka pali John 4 uyu mzimaiwa pachisime uyuka waku Samaria Yesu afika ngala pachisime pene mzimai Afrika naye akuti nipaseko manzi nimwe awe imwe naife manzi stimwerana chakuti ayayi sembe unali kuziwa muntu omwe kulambula naye sembe ndiwe wapemba manzi okumwa kuli efe because ine ndikakupasa manzi kuti umwe suzakamvera njota futi ukapitiriza nawo tenga pasogolo uona kuti uyu mzimayi manzi anayapasiwa because hata yapasiwa manzi anatamanga kumuzinda wakusamaria kukalalikira utenga bwerani muone uyu muntu zamene ali kulambula waziva kuti uyu manzi ayamwa Pita afusiwa na Yesu kuti vantu wakuti ndine ani vena mwakuti ndiwe mneneri vena mwakuti ndiwe Elijah nanga iwe kuti ndinenda andiwe mwana wa Mulungu wakumwamba akuti Pita sikufuna kwako kuti unipase yako yote chisomo chachokera kumwamba tetauza kuti naye Pita akumwa manzi omwe aya ingati ndikulalikira utenga wote kuvumbuluza chisinsi chopisika kuti uzive ndifuna kuti ukalenda kuziva mukati mwa iwe siku pomwe ili kufika muntu sana kunamepoza uziva kuti mayimiriridwe ya utenga wachoona yaliso noti mwamene muli kulalikirira asogoleri tilalikira utenga wa chipulumutso Amen. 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 Pitani pamumana ndiponso anayamba kupita vana va Israeli avo vaenda che ngati kunali kudabwa ukaiza kudabwa wamene sembe ni nthawi ino sembe na maseofiya naliko pamene utatayimirirapo msogoleri tiposingako pang'ono ka ni pamazi pakati pa nyanja apo mani tifuna kufika kumalasti Moses embekezako pang'ono kaseofi pano ka pati kunalibe ipo asakudobesani myala apotauka kuti mukafika kusitia kuja musamire tinagwera utenga kumbuyo. Amen. Praise the Lord. Salomba wafika chabepa sitia akuti Mulungu mnamba kuoneka moto muchikumbi chicha haona pachitente chamene chichaja vana va Igupto muli kuoneka moto baba akuti roba Moses mwachitabu ino kutauka muli kusitia atiri kusitia Mulungu zikomo nimuyumisa mtima mnyamata uyu nifuna apite ndiponso anapita na makochikara yao na majani na vipombo kumutu akuti afika pakati pamumana pamene pake Bible ukaivereka muno kwino chana yambirira kuchita Mulungu ni chana ni kuchosa mataira ya mikochikara mataira kuyachosa chikochikara sichienda ingati chilibe taira vanhu achosa chabebi vachoka vimataira kuvimachariotsi pavo then ndimbe vanayamba kusekuka mukuti mataira yachokere pano pakati pamumana Farao ndiye pamene auza vantu vake kuti kuoneka Israeli Mulungu wake ndiye akumenyera nkhondo tibwerere titave vatasiriza kukamba mayo tibwerere titave then Mulungu auza Mose kuti tenga ndodo yako atambulu achemda sipanaoneke muntu paoneka chabe manzi tipelikuza kuti chomwe chikupulumusa iwe ndiye chomwe chipaya wina. Amen. So tikakuuza kuti tembenuka mtima siku likafika upulumuke wona mwati kutaira time sitikutaira time msogoleni tifuna kuti siku lija likafika tikaimbe pamozi na kumachinga pamozi na kusangalala pamozi. Amen. Tili kuulemerero
muchisangalalo mu presence ya Yesu Kristo. Amen. Praise the Lord.